Azul d aḥmayan fell-awen. Azul fell-awen akk, ar Ḥmed Aberkan. Donc, azul ay Iqbayliyen. Ad rǧuɣ ad d-awḍem akk ciṭuḥ, ad d-kecmem irkelli. Teẓram akk i tmurt-nneɣ, nesɛa, ass-agi ad nehḍer ɣef les mécaniciens. Nesɛa les mécaniciens, iwacu-ten? Parce que nesɛa tikeryas. Ayɣer i d-xelqen les mécaniciens-agi? Parce que tikeryas ttɣimant en panne. Lameɛna, keččini en tant que propriétaire de ta voiture, ilaq-ak ad tesɛuḍ kra les notions en mécanique. Les notions en mécanique-agi, ma ur tent-tesɛiḍ ara, ur ttvérifiyeḍ ara zzit, ur ttvérifiyeḍ ara aman, liquide de refroidissement, ur ttvérifiyeḍ ara les pneus-inek. Donc, ass-agi, Ḥmed Aberkan, ad wen-yuɣal d amikanisyen. Acuɣer nekkini? Ḥefḍeɣ la mécanique aṭas, xaṭer si zik-iw ḥemmleɣ les vieilles voitures. Ssawḍeɣ sɛiɣ la R8, sɛiɣ la 204, sɛiɣ la 305, sɛiɣ la Super 5, sɛiɣ, c'est des vieilles voitures akk i ḥemmleɣ si zik-iw. Donc, ttbrikuliɣ la mécanique, ttwaliɣ diɣ les mécaniciens amek xeddmen. En plus, qqareɣ ciṭuḥ la mécanique bac ad fehmeɣ mliḥ mliḥ. Mačči akkagi je suis, bɣiɣ ad iliɣ akken ssnen akk medden. Aṭas n leḥwayeǧ zemreɣ ad ssneɣ, ma ssneɣ xas ciṭuḥ, ad yi-yenfeɛ, ad ken-yenfeɛ même kunwi. Dɣa kan ad wen-d-iniɣ, aql-i wwi-yi-d yiwen takeṛṛust. Dɣa tura kan, le problème-is, c'est la batterie, donc ɛawdeɣ chargiɣ-as la batterie, ceɛleɣ-tt. Y a pas de souci, tecɛel. Dayen, d lǧar-iw, juste ttbrikuliɣ akkagi, mačči d amikanisyen, mais ẓriɣ à peu près, qa teẓrem akk belli takeṛṛust ma tugi ad tecɛel, ma tesliḍ-as kan ṭek, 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 ḥṣu belli c'est la batterie. Donc, ɛawed-as la batterie, neɣ charge-itt. Yezmer lḥal diɣ d démarreur, les charbons du démarreur i yekwansin. Tura ad nexdem kan un petit cours i wigad yesɛan tikeryas ur ssinen ara la mécanique. Ad nkumaṣi, nɛawen-it déjà, ma yella tugi tecɛel tkeṛṛust, tesɛiḍ la batterie. La batterie d tamezwarut ad tesvérifiyeḍ. Neɣ ma ulac, ma ṣṣbeḥ ma yella yettili deg wass usemmiḍ, par exemple, la lḥaǧa nniḍen i ilaq ad s-tɛiwdeḍ. Aǧa nekkes lkac-agi. Llant leḥwayeǧ nniḍen umi qqaren les bougies de chauffage. Ata dagi qqaren-asent les bougies de chauffage. Tigi, ay atmaten, ilaq ad tverifyem ma tugi ad tecɛel tkeṛṛust. Les bougies de chauffage-agi, c'est des petites bougies timecṭuḥin, s la clé 10 waqila, la clé 10, zeɛma ad tt-id-tekkseḍ, ad t-tɛawdeḍ keččini s ufus-ik, azekka-nni ṣṣbeḥ, xas semmeḍ lḥal, ad tewteḍ, ad tecɛel. Tura nruḥ kan akk d acu yesɛa le moteur. Amoteur n tkeṛṛust, nniɣ-awen yesɛa la batterie. Yesɛa l'alternateur. L'alternateur-agi, ma yella teqqers-ak la courroie, safi ur d-yettak ara à la batterie. Donc ad telḥuḍ, à peu près tesɛiḍ 5-6 kilomètres ara teččeḍ i la batterie, surtout ma tceɛleḍ les phares. Plus un moteur, ma tettfriniḍ, ad tceɛlen les feux arrière, diɣen takit, les feux de stop. Ma deg yiḍ, tzemreḍ ad k-teṭṭef à peu près 5-6 kilomètres ad temmet la batterie-nni, xaṭer ur tt-id-yettɛawan ara l'alternateur-agi yesɛan, i d-yettaken le courant, irennu-yas-d 3 volts. 3 volts-nni d tidak ad txedmeḍ, et les feux, et les phares, et arrière, et kullec, au moteur diɣ bac ad yelḥu. Donc, takit takeṛṛust tesɛa umi qqaren un radiateur. Radiateur-agi, c'est liquide de refroidissement. S waman-agi yettilin daxel-agi, leḥḥun, ttruḥun-d ar radiateur. Mi ara ḥmun, il y a ce qu'on appelle un ventilateur. Yettsismiḍ aman-nni, ttuɣalen, ttilin en retour, ttsismiḍen, ttuɣalen ar dihin. Umbeɛd, takeṛṛust, l'entretien-ines deg uxxam, ma tebɣiḍ, teshel maḍi. Par exemple, ma teɛya-yak zzit, teɛya-yak zzit, bon, chaque matin, pas chaque matin, chaque 2 jours, 4 jours, 5 jours, ad tesvérifiyeḍ zzit-inek ma tella. Ma yella zzit di tkeṛṛust-ik, xaṭer ma ur tesɛiḍ ara zzit, ad telḥuḍ, ad tkuliḍ amutur-inek. Ma tebɣiḍ ad tɛiwdeḍ la vidange-inek, ad tɛiwdeḍ zzit-inek, tu ouvres, ad telliḍ wagi, ad tfetḥeḍ, yella ubulun di swadda, le carter, swadda maḍi, netta ad tefsiḍ ubulun-nni, ad tɛiwdeḍ la vidange-inek, mi d-tenɣel akk zzit-nni taqdimt alkul, terriḍ-as tajdiṭ, ɣleq abulun-ik, terriḍ-as tajdiṭ, twaliḍ à peu près acḥal i s-ilaqen, ma 3, 4 litres neɣ 4 litres et demi, neɣ err-as kan 4 litres, après vérifier s leɛqel-ik, cɛel amutur, sexsi-t, eǧǧ-itt ad tismiḍ, ad twaliḍ, xaṭer yesɛa dagi le minimum, maximum deg wagi. Bon, maɛlic, tura nɛedda ar wayen nniḍen plus rapide. Le filtre à air, ata dagi, le filtre à air yeshel maḍi, ilaq ad tettɛawadem. Kul ma tɛeddi ccetwa, ɛawdet-as le filtre à air i tkeṛṛust-nwen. C'est très important. Ttvérifier daɣen takit, liquide, ttvérifier daɣen takit, aman-agi, liquide refroidissement, aman yessismiḍen amutur. Ilaq ad tvérifiyeḍ ma yella minimum neɣ maximum. Keččini xdem-it nnig ciṭuḥ n minimum-agi, xaṭer ttvaporin tikwal, ttenqasen waman. Dagi tesɛiḍ liquide de frein. Liquide de frein-agi, wigi ttutilizin-ten i les freins. Bac akkenni ad tefriniḍ, ilaq-ak liquide de frein. Tesɛiḍ dagi l'huile de direction. Zzit la direction. Tesɛiḍ daɣen takit dagi aman i les essuie-glaces. Wigi akk tzemreḍ ad ten-txedmeḍ keččini, ad tvérifiyeḍ keččini. Tzemreḍ daɣen akka teṭṭerḍeq-ak la courroie, la courroie l'alternateur. Ma telliḍ d abrikulur, tzemreḍ ad tt-tɛiwdeḍ. Attention, attention à la chaîne distribution, ur leɛɛeb ara ad tt-tɛiwdeḍ keččini. Agi ilaq d amécanicien parce que tesɛa des points de repère, daɣen takit. Tesɛiḍ dagi les injecteurs. Llan rebɛa les injecteurs de gasoil. Nɛawed donc, llant les bougies de chauffage, rebɛa, llan les injecteurs de gasoil, d ta la pompe de gasoil dagi, tettawi-d les injecteurs, bac ad tceɛleḍ amutur. Tesɛiḍ la pompe à l'huile daɣen, i d-issalayen zzit ar umutur, bac akkenni ad ilḥu. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ la vidange-inek, donc tesɛiḍ le filtre à air, tesɛiḍ le filtre à l'huile, tasarut spéciale, teshel maḍi, neɣ taɣeggaḍt, tzemreḍ s la ceinture-inek, s la ceinture, akken nxeddem zik, ur nesɛi ara tisura, s tɣeggaḍt nfetti-t-id. S la ceinture-inek ad t-id-tefsiḍ, ad tɛawdeḍ le filtre à l'huile-inek, xaṭer kul ma tɛawdeḍ la vidange, ilaq ad tɛawdeḍ le filtre à l'huile. Voilà, aytmaten, donc, c'est-à-dire, kulli, llant leḥwayeǧ nniḍen, quand il s'agit de l'électricité, tvérifier les fusibles-inek, tesɛiḍ tabwaṭ à fusibles, ma ugin ad ceɛlen les phares neɣ acu, ur k-itteffeɣ ara leɛqel, xeẓẓer anda llan les fusibles-inek, ɛawed les fusibles, wala kkes-iten-id, yiwen yiwen s leɛqel-ik, wali anwa fusible i k-yerɣan, ma d taɛeqquct-nni daɣen takit, ɛawed-itt, teshel, mačči d lḥaǧa ad k-iffeɣ leɛqel, neɣ acu, d acu akken i d-tekkseḍ lḥaǧa, err-itt. Akken i cfu kan anda yella ubulun-a, anda yella ubulun-agi. Voilà, aytmaten, à peu près. Donc, takeṛṛust-agi, ufiɣ-d belli c'est la batterie. Chargiɣ-as la batterie. Tura ad wteɣ. Ad wteɣ normalement. Ad rǧuɣ ciṭuḥ. Ad d-yali lgazwal. Parce que c'est un Scénic toute option. Yesɛa même les toits ouvrants, double toit ouvrant. Voilà. Climatisé. Xas akka d aqdim, mais mazal-it meḥsub potable. Akka, d takeṛṛust la campagne, imɣaren. Ha-tt-an tecɛel. Netta yeffeɣ-it leɛqel, bon, iruḥ ar lxedma. Mmi-s i d-issawlen, ben voilà. Attan ihi tecɛel tkeṛṛust. Voilà, dans l'ensemble, ay atmaten, mi ara tilim, tugi ad tecɛel tkeṛṛust neɣ acu, ruḥ direct, direct à la batterie-inek. Ma mačči d la batterie, ma yella di ccetwa, ilaq ad teẓreḍ belli les bougies de chauffage. Ad d-aseɣ ɣer lqaɛa tura. Tagi, donc. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen diɣen takit, au lieu bac ad tɛawdeḍ rruda, mačči alamma tleḥḥuḍ yis, teskerkreḍ-tt, ma tesɛiḍ la roue de secours, tesɛiḍ tasarut, tesɛiḍ les goujons, lekrik, uqbel ad tessaliḍ takeṛṛust-ik, ad tefsiḍ qbel ciṭuḥ les goujons-agi, umbeɛd tessali-tt, tkemmleḍ-asen s ufus, s leɛqel kan, kkes-iten-id, tɛawdeḍ rruda-inek. Voilà, ay atmaten, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ttmenniɣ les mécaniciens ad ṭṭfen akk akkagi. Ad ṭṭfen akk, ttwaliɣ YouTube ḥaca iɛerbuben i yesseḥfaḍen amek ara tɛawdeḍ aturbo, amek ara tɛawdeḍ, ɛawdeɣ aturbo i tkeṛṛust-iw. Deg YouTube, wteɣ d amerruki s taɛrabt i d-issefham. Ayɣer i nekkni, yeɛni, les mécaniciens, ur ssinen ad hedṛen s teqbaylit? Ur k-nniɣ ara nekkini hḍer-iyi-d ɣef umuṭur daxel acu yellan. Ur yettader la les coussinets, la les pistons, la, mačči d annect-nni. Neẓra belli tella la culasse, neẓra belli la joint de culasse, neẓra akk annect-agi. Lameɛna, mi ara yeqqim yiwen en panne akka deg yiḍ, surtout puisque tilawin tura nehhrent, ula d tameṭṭut ad tesɛu ciṭ une idée deg uqerruy-is, quand tugi ad tecɛel tkeṛṛust, ad tẓer belli ad tkumaṣi s la batterie. Ma yella ulac akk l'électricité, c'est-à-dire, yezmer lḥal diɣ ad démarrer, ad tessi s udegger, tezmer ad tecɛel, mais de préférence, avant tout, tu essayes la batterie-inek. Donc, ttvérifiyit zzit, ttvérifiyit aman-nwen i tkeṛṛust-ik, parce que mačči lḥu kan d amkan, umbeɛd ad k-teṭṭerḍeq ar kada wa kada. Ttvérifiyi axir. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.